A yang manjua, Tek? Kacang. Kacang. Kayu. Sumangaik taruih, Tek, ah. Ngecek ndak sumangaik, baa lai. Pokok sumangaik, jan pudar-pudar. Nih. Ko sayua apo namo, Nek? Sayua pakcoy. Pakcoy. Sayua upin-upin. Sanamo jo mamak, pakcoy namo. Nah, jadi sahabat, ini sayur pakcoy namanya, sahabat. Kalau bahasa Minang, bahasa Minang ya? Mang pakcoy ya? Sayur upin-ipin dah. Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, oke sahabat, di video kali ini kita bakal berkunjung ke Pasar Tradisional Koto Gadang, Koto Anau, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumbar, Indonesia. Nah, sahabat, bagaimana pesona dan keadaan di sana? Mari ikuti Mimin sampai selesai, sahabat, ya. Oke, lanjut. Oke, sahabat Potret Dusun, mari kita mulai perjalanan kita menuju ke Pasar Tradisional Nagari Koto Gadang, Koto Anau, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok. Jam perjalanan dari Kota Padang, sahabat, sekitar 1 jam 48 menit. Terus jalan yang kita tempuh ini, sahabat, adalah jalan yang menghubungkan antara Nagari Bukik Silih dengan Nagari Muaro Paneh, sahabat. Terus arah kita sekarang, sahabat, dari Nagari Muaro Paneh. Kembali kami ucapkan, sahabat, kepada subscriber Potret Dusun, semoga dalam keadaan sehat-sehat walafiat, dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dihindari dari godaan syaitan yang terkutuk. Amin, amin, ya rabbal alamin. Informasi cuaca hari ini, sahabat, mendung. Mudah-mudahan tidak hujan sampai sore. Terus, kepada yang sedang mengendarai kendaraan di mana pun berada, jangan utamakan gaspol, utamakanlah keselamatan kita, karena famili atau keluarga kita menunggu di rumah kita masing-masing. Nah, sahabat, kita sudah hampir sampai di titik target kita hari ini. Kita cari dulu parkir untuk armada kita ya, sahabat, ya, supaya kita lebih aman berkunjung ke Pasar Koto Gadang, Koto Anau, Kabupaten Solok, Sumbar, Indonesia ini. Oke, sahabat, mari kita langsung saja ke pasar tradisional ini, sahabat, ya. Itu, kita langsung saja. Nah, sahabat, hari ini kita bakal beli apa ya, sahabat, ya? Ada lobak ya, sahabat, kol. Assalamualaikum, Da. Ko bara sapo, Da? 8.000 bara buah, Da? 10 buah. 10.000, Da? Bara lado sakilo, Da? Lado sakilo 65, Pak. 65, mantap. Naiak kini, Da? Iyo, naiak. Alhamdulillah. Tek. Yo. A yang manjua, Tek? Kacang. Kacang. Kayu. Sumangaik taruih, Tek, ah. ngecek ndak semangat, balai. Pokok semangat, jan pudar-pudar. Nih. Ko sayua apo namo, Nek? Sayua pakcoy. Pakcoy? Sayua upin-upin. Sanamo jo mamak, pakcoy namo. Ah, jadi sahabat, ini sayur pakcoy namanya, sahabat. Kalau bahasa Minang, bahasa Minang ya? Mang pakcoy ya? Sayur upin-ipin dah. Mak. Pak, semangat, Mak. Mak. Pak. Ada tomat, sahabat. Pak. Biaso manggaleh ayam. Kini ngaleh lauak. Semangat, Bang. Semangat, Bang. Pak, karambia bara ciek, Pak? 7.000. 7.000. 5.000 lah ciek, Pak. Hah? Bali anam. Bali anam. Kalau ko, Pak? Ko limo. Ko 5.000. Ah, yang ko lah, Pak? Ciek, Pak. Kita beli kelapa ya, sahabat. Bang, tahu 3.000, Bang. Dari ma, Bang, tu? Dari Muaro Paneh. Muaro Paneh, dakek situ, dak? Dakek. Kampuang sabalah. Kampuang sabalah. Tetangga. Ha. Semangat selalu, Bang, ah. Ya. Tempe ado lah, ya. Bara talua satangah, Pak? Oh, biasa, Bas. Bara, Pak? Biasa. Biasa, biasa bara, Pak? Harga standar. Ndak tahu lah, Pak. Harga standar, Bas. Bara standar, Pak? Nah, dua, yang supernya ini 25. 25. Kalau yang arembannya tu 23. Ah. Nah. Ah, yang iko, Pak? Nah, iya, tu 23. Ah, iko siapa? Kita beli telur, sahabat. Masuk YouTube ya, Mas? Iya. Waduh. Iya. Potret Dusun, Mak. Hah? Potret Dusun. Dusun. Iya. Boleh, boleh. Ini sekarang ini udah biasanya kan ini Iya. Empat. Iya. Sekarang udah kurang dari lima empat. Mantap. Yang ini aja ya, Pak, ya? Apa jua, Dedek? Lontong. Bika ado? Ndak ado bika lah, ya. Tu kue legendaris mah bika tu. Di ma ado bika tu, Dek? Bukittinggi ado, Bang. Ndak, kalau di siko ndak ado lah, ya? Ndak ado, Bang. Ndak. Terima kasih. Pak, bada 5.000, Pak. Bada. Ya, ya. Eh, apak awak kiro ya. Apak awak kiro ya. Iyo, iyo, iyo. Semangat, Pak. Ka mano kalau ka dicari, pokok, ah. Tangan kida awak macen ko, ah. Nah, lain tangan juo, kalau tangan kida, makasih. Salah, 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 kok jo kaki yo berang awak nah. Iyo, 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 iyo. Kalau jo tangan, lain tak berang. Kalau di sini namanya ikan kariang, sahabat. Ah, kantang bara sakilo ni? Biasanya kantang 15. 15. Kalau sekarang? Kalau sekarang, berapa ini, Bang? 10.000. 5.000. 8.000. 8.000. 8.000, ya. Semangat selalu, Uni. Oke. Kantang. Ah, iya. Iya, iya. Assalamualaikum, Uda. Waalaikumsalam. Bara lobak sakilo, Da? Lobak 3.000. 3.000. Mantap. Lobak dari ma, Da? Dari Bukik Sileh. Bukik Sileh. Oh, berarti lah lobak rancak, Da, yo. Mantap. Ko lah banyak cah talua dia lah, ah. Alhamdulillah, deh. Amin, ya Allah. Semangat selalu, Da. Iyo. Nah, ini masuk ka Potret Dusun. Mak. Yo, semangat, Mak. Bang, semangat, Bang. Semangat, Pak. Oi, mamak. Mamak kan gitu. Assalamualaikum, Uda. Salam. Lai rami kali, Da? Alhamdulillah, Da, bakonten ini, Da. Mantap. Nan penting semangat selalu, Da. Iyo, Da. Bara dagiang sakilo kini, Da? Ini 14 jarah, Da. 14? Ya. Mantap. Asli siko atau baa, Da? Iyo, Da, asli siko, Da. Apo salam-salam untuk sanak awak yang marantau, Da? Apo, Da? Sehat selalu, Da. Amin. Jadi kampuang, Da. Ah, iyo itu, kadang marantau, mamatam sajo di rantau, Da, dah mau pulang, Da. Tapi elok lo nagari, Da, ah. Mantap. Makasih ya, Da. Oke, sahabat, sampai di sini dulu perjalanan kita hari ini. Semoga kita bertemu di video selanjutnya. Dadah.